Mayugol ko weli wo ko ma, ko weli wo ko ma, ko ma ɓuran ma. Waɗugol ko weli wo ko ma, ko weli wo ko ma, ko weli wo ko ma. Waɗugol ko weli wo ko ma, ko weli wo ko ma, ko weli wo ko ma. Bonjour, chers téléspectateurs, mesdames et messieurs, min salmini on innde mon e yettoode mon. Min lanndike si tawi hiɗon e jam ka 224 plus. Hannde kadi yiltike ko la Guinée Conakry. E dimo ko konngol e hino mo yeeso an ɗo, mi sikki mi wowlanii non ko neeɓi, neeɓi, neeɓi. Baga Dawonson Ablaye Keita à Dakar le 23 août à la caserne Samba Diéry Diallo. Baga Dawonson hino yeeso an. Baga Dawonson, bonjour. Ko weli wo ko ma. Yeah, bonjour, Jos B Flow. Bonjour, Africa 7, à tous les téléspectateurs de Africa 7. Yeah, 224 plus. Ouais. Ok, d'accord. Bagada Wonson, Bagada Wonson, depuis hewtuɗaa Dakar, a rewi e télévision ji goo, a rewi e radio ji ɗin, moƴƴa, moƴƴa. A yahi an e DJ Diallo on fettini, a yahi an e DJ Son, a yahi an e DJ Mir, XFM, on rewi, a rewi ton fow. Donc, hiɗa suti kadi an e DJ Jumayon, et puis Junior, hein, la ande animateur ɓen fow jokki, jokki haa événement on hewti. Cette fois-ci, a arno. E cette fois-ci aussi, a yiltike Sénégal. Mais force mo arduɗaa ɗo on, mi sikki ko force mo meeɗaa heɓude. Donc, Bagada Wonson, mi sikki non a yewta e téléspectateur ɓen. Ko hombo woni Bagada Wonson hannde? Si ko wonnooɗo Bagada Wonson hanki on, est-ce tawi Bagada Wonson woni plus quoi? A yii ka? Ok, Jos B Flow, Bagada d'hier et Bagada aujourd'hui, anndi ɓe inni paykun no mawna, aduna on ko escalier, ñande o ñande ko a ɓurtu ƴawde. Donc, ñande finɗaa o ko jour keso. Ouais. Ñande o ñande changement no waɗde. Donc, ñande fini weeti o, tan on no changude, awa jama on kadi no doit changude. Donc, haray Bagada toujours no changude, ñande fini weeti o quoi. D'accord. Bagada, mi lanndo ma, parce que na Jos bi quoi, la Guinée, communauté guinéen wonɓe Sénégal, yahi la Guinée, signidi e ma contrat, signidi e Ablaye Keita contrat. Donc, hiɗen ɗo, hiɗen wondi e Bagada Wonson, o yewta en ko laaɓi poye. Donc, hannde a hewti Dakar. Honɗum innata men tawo avant en naatude e parcours seeɗa Bagada Wonson on fii ko addu ma kon Sénégal? Ye, haray ko addi lan no Sénégal, ko fijangol kala ressortissant guinéen jo wonɗo e nder leydi Sénégal. Ko ɓen mi ari fijangol ɗo, parce que Bagada Wonson ko message jo mo yoɓi message ɗi lannata. J'étais, ouais, 2STV avec DJ Diallo. J'ai quitté là-bas, ka kiikiiɗe ɗo, miɗo Africa 7, e émission 224 plus avec Jos B Flow. E donc, haray ko mi wata wiide jama on, ko e fow nooto e samedi on, ka hirde, parce que welay quoi. Mais Bagada, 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 woɓɓe hino wi'ude Bagada ko en live woni joude, woɓɓe hino wi'ude Bagada ko playback woni joude, parce que fop meɗen nande ka saaxe. Donc, ni, mais no annoncé de Bagada ko en live, Bagada ko en live. Woɓɓe non hino yaltude inna Bagada ko playback. Laɓɓinan téléspectateur. Ma ɗum ɗon mi laɓɓinanay on, parce que hay mo wona artiste jo, doit ƴettude CD artiste jo, ara présente yeeso mon, inna kanko woni kaari, o yima playback. A faami? Fii ya hollu vraiment ko an woni an, fii mi hollu on ko mi woni Bagada, ko fof que mi fijana on en live. Donc ko fii ɗum mi déplace min e orchestre on men ari, donc en live min fijata quoi. Parce que ko weltingol on men ari, ɗaynugol on quoi. Hiraande kaaba niɓɓay kono welay. Mais Bagada, a inni men ko live. Yimɓe no innude wota on promettu men ko live, tawa on playback. Donc, mi sikki ɗum noon téléspectateur ɓen nani e public fokkituɗo on caserne Samba Diéry nani. Mais no woodi ko mi lanndoto ma. Donc, Bagada, avant que e yawde, parce que a rewino ɗo, mi lanndi ma seeɗa, mi yahi Guinée kadi, mi lanndi ma parcours ma on seeɗa. Donc, mais e ɓaawo an ko mi iwi la Guinée, mi yii jooni Bagada on son, Dimo TV. Donc, est-ce que ɗa waawi la wolande pour Dimo Prod seeɗa? Ok, wona Dimo, Dimo ko konngol, nagge ko ɓoggol. Dimo, ko maison de production wonɓe Allemagne. Oh, ko min e maɓɓe fewndo signé contrat. Meɗen gollidude kamɓe, walla produit de album international doit yaltude bientôt. E date o waɗaaka taw, mais c'est bientôt, parce que meɗen waɗde, meɗen enregistré musique ji ɗin. Donc, haray Dimo Production, o kamɓe, ko c'est une maison de production, quoi. Donc, ko kamɓe woni produit de Bagada Wonson, quoi. Yeah. Ok, Bagada Wonson, mi yahi Conakry, yahi Landrea, ka ko honno, e Sandra Walia, e waɗi émission men on ko ka Musée National. Ok, Musée National. Enen e producteur jo ma hino wi'e Amadou Sorondo. Voilà, Amadou Sorondo. Kanko produit la premier album on e album fof poto fof. D'accord. Yiltitiɗen noon, si hannde hewtuɗaa ɗo, mi sikki hiɗa wondi e makko, hiɗa wondi kadi e manager ma goo quoi, parce que, voilà, ok. Big Fama. D'accord. En ƴettay ɓe interview si ɓooyi seeɗa, mais ɓa hiɗen anndi, Dimo, toujours ko konngol, yewten jama on goonga. Abdoulaye Keita, himo confirmani en, o hewtay Sénégal d'ici entre ɗo e samedi on. Kanko o inni sa janngo kiikiiɗe o hewtay ɗo, mais iwoowo New York, donc e waaway inde d'ici samedi on haray Ablaye Keita hewti Dakar. Mais avant ɗum ɗon, e Bagada, lan anndi en ndaaray tun taw wooɗaama on, ngu laamu ɗo wooɗa on, sa yiltitoɗen. Clip réalisé par Abdourahmane Bakayoko. Daaru. Are you ready? Original Bagada Wonson. Wo wala mo silami ke beway. Wanda tori sendi ke yakay. Kulamu do mi inni le woda. Kulamu do mi inni le woda. Kulamu do mi inni le woda. Omo wi mangu lamu do hada. Kulamu do mi inni le woda. Kulamu do mi inni le woda. Kulamu do mi inni le woda. Hala ne be ko wo wa woda. Lamu sori na yinno no woda. Kulamu do kadi le woda. Dictature on do hino fuɗɗa. Hala alfa mi inni le yeɗɗa. Awa hande lamuɗa yeɗɗa. Hala janngo si lamuɗa yeɗɗa. Mono lammi yo suuɓu ko waɗa. Ma ɗum ɗo ara himo heɗa. Ba bonɗo no jippi ka tiiɗa. E jawle ɗa suuta ɗa suuɗa. O lanɗo no suuta no muuɗa. Himo sikka menen ɗo men yiɗa. Himo sikka menen ɗo men huuɗa. Population no jooɗi no yeɗɗa. Gañota ko gay sino feɗɗa. Kudi heke woɓɓe no faɗɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Omo wi mangu lamu ɗo haɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Hala ne be ko wo wa woɗa. Fiya tono taro tiroɗa. Tawno ɓe no somiroɗa. Fiya wa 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 ɓe no ɗa. Fiya wa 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 ɓe no ɗa. Lamu ngayngu mi inni le woɗa. Lamu njaggu mi inni le woɗa. Wattugol me mi inni le woɗa. Tendugol me mi inni le woɗa. Leƴƴi leƴƴi mi inni le woɗa. Waro yimɓe mi inni le woɗa. Fiide wotte no añini seeɗa. Ɓe ka senni do kadi kelɗa. Ko ɓe miiji ko watte le kelɗa. Si ɓe jiiɓi de wotte le kelɗa. Angal kuura mi inni le woɗa. Angal ndiya mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Omo wi mangu lamu ɗo haɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Hala ne be ko wo wa woɗa. Ɗo ma hiɗa sikkude kiɗɗa. Lamu ma hiɗa sikkude haɗa. Wo wala mo silami ke woɗa. Bani ɗuɗiɗa andi ka wonɗa. Ñande wo kone yimɓe no ɗeɗɗa. Piiji muy hino feƴƴi no suuɗa. Yimɓe wara fi mu no suuɗa. Ñawata ke gonga ɓe yiɗa. Démocratie mon on no huuɗa. Sennen ɓe muɗa no wuuɗa. Hay jaɓude ɓe wujja ɓe suuɗa. Ko en sendodu hay siɗo ɗuuɗa. Seeɗa seeɗa watta si ɗuuɗa. Leydi men ndin jawle ndi yeeɗa. Leydi men ndin ndi yaaji ndi faaɗa. Lamɓe men ɓen fof hino huuɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Omo wi mangu lamu ɗo haɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Hala ne be ko wo wa woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Omo wi mangu lamu ɗo haɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Kulamu ɗo mi inni le woɗa. Hala ne be ko wo wa woɗa. Are you ready? Original Bagada Wonson. La grande salle de la caserne Samba Jerry Diallo accueille l'artiste Ablaye Keita et Bagada Wonson pour un grand concert le samedi 23 août 2014 sous le haut patronage de Aïcha Sakho, Miss Globe 2014, Guinée-Conakry. Plusieurs artistes sont invités. Maki Diawara, King Khadafi, Sankofa, Mirmira 45, Black Family, Dabi Wora, Honorable Idéal, Gonfoli, Black Wizi, Étoile B, Boub G, Raisonnable, Fabi Bokira et Med B. Prévente 2500 francs, entrée 3000 francs. Partenaire officiel, Africa 7, la chaîne panafricaine. Contact 77 478 29 80, 70 499 98 91. Ne vous faites pas raconter l'événement guinéen de l'année, le samedi 23 août 2014 à la salle caserne Samba Djeri Diallo. Nous y serons tous. Chers téléspectateurs, mi yiltitoto ka 224 plus ɗo e Africa 7 TV, parce que hilan andi hande ɗo wulay hiɗe wonde e Bagada Wonson. Bagada Wonson, honto woni Prisonnier révolté? Yeah, Prisonnier révolté. Hino Prisonnier révolté fewndo ɗo kadi Sénégal. Parce que Prisonnier révolté, ko mi woni Prisonnier révolté. Je suis le père fondateur du groupe Prisonnier révolté. Prisonnier révolté ko école. Fewndo wona ko école. Parce que chaque album ko élément ɓe kesso ɓe yiyata, ara ɓe jannga quoi. Donc, bientôt encore, a yiyay Prisonnier révolté e étape goo. Parce que Prisonnier révolté, avec l'album Bidere Boula, c'était avec Gbanawele, l'homme qu'on appelait Gbanawele. Et ça, c'est la langue Toma. En français, on dit le tonnerre. Tu vois, non? Et Fatou, elle est à Ghana. Et Doraji, vous voyez, ça, c'est le premier élément des Prisonniers révoltés qui ont fait sortir l'album Non Dina Bitere. Et notre album, High Life Up, il y a ceux qui vont, il y a Nemoji, ils sont à Conakry. Tu vois, non, c'est les éléments aussi. Et clés des Prisonniers révoltés, puis resteront toujours Prisonniers révoltés encore. Maintenant, il y a un album qui vient encore, à part de mon album solo, l'album des Prisonniers révoltés et qui vient encore, qu'on appelle Libérer les prisonniers. Ça aussi, c'est avec maintenant huit éléments qui vont venir là-bas, des prisonniers, tu vois, non, qui vont faire sortir l'album là aussi, quoi. Mais Bagada, honɗum woni Non Dina Bitere? Non Dina Bitere, ça veut dire la vérité se trouve dans la bouteille. C'est quand tu casses la bouteille, la vérité va sortir. Goonga no ka winiri, yo ɗi fettine goonga yaltine, quoi. D'accord. Mi sikki jamaa on haray hino nande ma. Mais Bagada, woɓɓe hino wi'ude tatouage ma on koko winda, woɓɓe hino wi'ude tatouage ma on koko vrai tatouage. Ko honɗum innata men? Wona ɗum ɗo mi précise na jamaa on, aduna on évolué woni. Parce que avant, dans les années passées, hari tatouage ko ya cukkito, est-ce a faami? Ƴetta meselle cukka fiyo naatu ka ɓanndu ma. Jooni aduna on évolue, no woodi tatouage, ko an précisanta ɗaɓɓata date, inna way miɗo faala tatouage mo 1 mois, tatouage mo 1 semaine, tatouage mo 2 ans, tatouage mo 1 an. Ko an ndaaranta hoore ma ko faalɗa. Si ɗa faala tatouage no woodi, hara ko encre, ko ɓe windu e hoore ma, ƴetta encre o winda e hoore ma. Ɗo tatouage hara ko colle, ko ɓe ƴettu colle, ɓe colla e hoore ma. Si date on hewti a iway, a faami? Tatouage an on min, tatouage an on ko chinois jo tatouage tan mi, e wonɗo la Guinée. Tu vois, non? Ko min haalanta min na, mi wanna tatouage mo 1 mois ma mo 2 mois, a faami no mi faalira o. Tu vois, non? D'accord. Yeah. Bagada, mi yiima tournée ji la Guinée, surtout vers Macenta, ou bien Nzérékoré. Est-ce que ɗa waawi mi yewtude seeɗa fii tournée ji ko waɗɗa vers Labe e Kankan? Ok, ko tournée Foutanien mi waɗi. Après tournée Foutanien, mi waɗi Basse-Côte, après mi yehi Forêt. Forêt, mi yehi Kissidougou, Macenta, Nzérékoré. Voilà. Bon, depuis Bagada fuɗɗi yawde ngol laawol ɗo, parce que ngol laawol ɗo, mi yi'aali taw artiste jo guinéen jo wonɗo yaarude ni, wonɗo buusirde ni. Est-ce que Bagada yahi ka sous-région ou bien ko Sénégal ɗo wonɗa fuɗɗorde? Yeah, ko ɗon deuxième on taw, parce que mi yehino Gambie, mi arti. Donc, ko deuxième on ko Sénégal ɗo. Deuxième o yo album Foppoto Fop ɗo quoi. D'accord. Troisième on la andi peut-être ka hewtoya directement Bamako, mi anda tun si ko ɗo rewata, si ko la Guinée iwroyta. Mais moƴƴay si Allah jaɓi. C'est prévu bientôt. D'accord. Bagada, mi sikki, ɓay haray jama on hino faala yiwde clip ji ɗin. E ɗo en arde clip ji ɗin. Hiɗen jogiti image Grand Ablaye Keita. Ko woni yewtude jama on, o laɓɓinana jama on wo kanko. O prometata jama on, o ronka hewtude Sénégal. Parce que yimɓe no wowlude haala ka ñaatiri ka yaasi. Jooni yo jama on ƴeewu taw image on arten. A faami? Jama on ndaara image Grand Ablaye Keita on, ko woni ko yewtude fii o concert wonɗo arde ɗo. Après, si yiltotoɗen ka 224. Donc, l'an 2010, je fais ma troisième album. Et c'est ça qu'on appelle Naboran Kayata, là où je chante avec Rika. Woy aduna no yurɓi ne. Woyyo e yaadu no ɗuuɗi noone. Jaka woɓɓe yaa nawna artire. Hey jaka woɓɓe yaa heɓay jawdi gero. Kori jaa woɓɓe yaa ronka no artira. Deyyo e nee aduna ko nii jaka. Yo Alla reenu bee men ko yaari ne. Eyyo, gatata mi darane. Yo Alla wallu kala wakkiliiɗo. Woyyo, e nee giɗo janngataake. Naboran kayata, naboran kayata, naboran kayata, giɗo. Donc, min mi wi'i, accee ɓee sukaaɓe fewniiɓe ton bisa hakkundan e oo debbo. Si wonaa ɗum, Faatiya on no jaawo sennday en. Min mi kadi accee ko yorooɓe fewndiiɓe ton bisa hakkundan e oo gorko. Si wonaa ɗum, Faatiya on no jaawo sennday en. Donc, a anndi ko fii on waɗi si wowlumi ɗum, parce que ko woni yimmude e maninka kon, ko hakkunde aade debbo jooɗaniiɗo moodi mum e debbo murtidiiɗo e gorko. Ndaaren mo, ko to Donc, ɗum waɗi si on ɗon waɗi si mi waɗiri non wano ɗon on featuring on. Kala ko nanɗaa goɗɗo yimii e pular no waawi waɗeede e maninka. Kala ko nanɗaa goɗɗo waɗi e maninka no waawi waɗeede e pular. E soso kadi non naano. Ɗon non hinaa yaa hiwro DJ Juma tun fanka. Kera sikku min mi anndaa DJ Juma. DJ Juma mi wi'i assalamu aleykum e ma an kala e wonɗo e ka radio e le 23 août. Haray mi salminiima an kala e ndaaroowo télé e, comment on appelle, Africa 7 on. Mi salminiima, mi salminii kala ndaaroowo télé Africa 7 on. Haray teddungal e ma, DJ Juma, an e DJ Ceerno Bari, e an e wi'etee, ono wi'antee len DJ Buuba, DJ Jallo, haray mi, Abdourahmane, e Malaaɗo, DJ Malaaɗo, haray mi salminii onon DJ ɓe Dakaaru ɓen fow, wonaa o maa o. Haa hewta Tambacounda, ka Mamba Jan Siise, heesiraaɓe an Sawdatu, mi salminii ɓe ɓe fow. Mi lanndike si tanaa alaa to. Ɗum ko seede, ko enen jeyi koɗɗe Senegaali ka men. Donc, haray ko ɗo letto. Merci. Ablaye Keita e jamaa on fow hino anndi on. Hiɗon fokkiti Dakar le 23 août, après tournée mooɗon jano mo waɗɗon international, ina Afrique, na Europe. E haray expliquanee men fii on tournée mo duwaɗo yawgol Sénégal, on concert le 23 août à la caserne de Samba Diéry Diallo ka salle mixte. Haray ko men préparata fii ɗum ɗon, meɗen anndi ka yiɗuɓe men men woni yaade. Donc, haray ko men toroto Guinéen e Sénégalais ko woni e nder leydi Sénégal kon. Si anndi si men wi'i men yahay, men etoray moyenji ɗin fof fii yo men hewtu, parce que ɓuraali sattude nde ahuduɗaa e leydi fii programme, ronka respectude programme o. C'est dommage pour nous. Moƴƴanaa men menen artiste ɓen. Donc, haray ko men torotooɓe, ko ɓe préparo. Menen ka min on mi préparoto. Si Alla jaɓi. No gasa hara ka woɗɗi mi iwata. Mais si tawi miɗo selli, mi hewti, mi fijiden e le 23 août ka caserne Samba Diéry Diallo. Donc, si Alla jaɓi, ɗum ko Koloba, ɗum haray ko teddungal fottooɓe Koloba ɓen fof, le 23 août haray mi yahay min fijida e maɓɓe, si tawi ko jam hilna, haray ko ɗum ɗo woni ko mi woni préparde ni ni e quatrième album o. D'accord, chers téléspectateurs, haray on nani. Haray ko min propose fii télé Mandelore ɗon, enen ko huunde wootere min toroto population on ton. Ko accueilgol men ngol. A anndi a ƴettude 1 milliard okka artistijo, e a kellande mo sur le podium, ko a kellande mo ɓurani mo 1 milliard o. Parce que so o yimi, o yi'aali public o yeeso makko, haray no manki. Meɗen fotta e patron jo, ƴetta 1 million o fero men, 2 millions CFA o fero men. Mais si mi yi'aali public amen on, haray menen men mankani men. Wawata joude. Haray men wonaali free, haray men fontaaki. Donc, ɗum waɗi si men wi'i wondema meɗen toriiɓe, yo ɓe habbo men, yo ɓe préparo fii le 23 août on. Haray men hewti, si Alla jaɓi. Menen kam, men préparoto, men naɓorana ɓe njuuri. Parce que hay préparation quatrième album on no gasa mi naɓora hay si ko lancement on. Donc, mi signala ɓe seeɗa tun, mberi yo ɓe anndu golle ɗen ko wonɗe sur le route. D'accord, Grand Abdourahmane Diamano jentinana e Grand Paté Padois, fop hino jenti on. Voilà, e toujours lan anndi ka 224 plus, ɓe signalanay en gokkun ko woni e arde kon, inchallah. Awa meɗen jenti on. Si Alla jaɓi, ɗum ɗon haray meɗen préparé ɗum. Miɗo préparé toon morceau goo. Miɗo wi'i mo, ko hombo yangantoo mo anndaali, ko hombo yangantoo mo anndataa ɗum, ko hombo yangantoo mo faamataa ɗum. C'est-à-dire, wota yangano goɗɗo, tawa o anndataa ko kanko wonɗaa yanganaade. Ko yangante, ko faamuɓe ɓe yangante le. Ene ko yangante, ko jon hakkille le yangante, ko neeni woo. Ko yangante, yo ko yimɓe yonɓe yangante. Ene ko yangante, ko jooma faamu yangante. Merci, monsieur Abdoulaye Keita. Merci beaucoup. Hino ɗoo golli jowi en le 23 août, caserne Samba Diéry Diallo, ko Jos B 224. Jos B 224 plus, Africa 7. Merci, ko ni yiiruɗon ko image men holli on enen e Abdoulaye Keita. Donc, Grand John, lan anndi ɗee balɗe haray o hewtii ɗoo e Sénégal. O hewti waɗden concert on le 23 août, ɗum ko samedi faɓɓi janngo, wonɗe waɗde concert on caserne Samba Diéry Diallo. Hara gooto tultaali. E yette Dialloɓe, koyɗe mon ɗe majjay ton nde ñande, ko yo ŋarno. Hay so tawi ndiyan ɗan ari, ko ko mi wonno on ko wowlande. Salle on ko salle climatisée, nder to wulata. Si tawi on towri, wakkilike, wakkile towron si ndiyan ɗan ari aron. So on ari entre iwgol mon ka yaasi, memon ka nder salle, chauffage no woodi o yooray ken so on naati ka nder ton no ɓuuɓi jip. Donc, côté ɗum ɗo wota on hulu. Sécurité on kadi ko garanti. Ko e nder kan wonɗen ɗum ɗon, wota gooto hulu telen ma ngon sengo ɗon ɗum ɗon no timmi. Son et lumière, c'est la première fois ɗum ɗon no préparé wano ni. Donc, Bagada won son hino ni, fewndo hino mo e répétition o. Bagada, a yewtay lan seeɗa ko honno wonɗon répétirde? E répétition ji ɗin, e ñande o ñande à partir de 18 heures, mi waɗi 3 heures de temps de répétition. Yeah, depuis mi ari e hankin, mi fuɗɗi répétition on. Hannde kadi ko toon mi iwri, si mi ari ka radio ɗo. E janngo kadi si mi gayni programme e ñalorma 18 heures, meɗen fotde mi répéta. Haa ñande jour J on. Parce que ko ma mi weltina jama on. Woya yo nena njaara. D'accord. Ɗo en hewtude toon Bagada, hiɗen jogii kadi interview ji ɗi ƴettuɗen e ɓe arduɗaa ɓe, manager ma e co-manager ma, kañum e producteur jo ma goo, n'est-ce pas? Donc en ƴettay ɗum ɗon interview ji ɗi ƴettuɗen ɗin e Serpent. Lan anndi kanko kadi, sen gayni ƴettu interview on, e yiltitoto e clip ma gooto on, say so ara ɗo o jowana en seeɗa. En salminde Guinée en ko woni nder Sénégal kon fow, surtout wonɓe ndaarde ɓen fewndo saa'i ɗo Africa 7. E tigi tigi on ko addi men ɗo ko fijangol on Bagada Wonson no ari ɗo, ko mi woni manager makko. Mi manager mo set o album makko, deuxième album makko ɗo. Parce que mi yii, mi tawi mo kanko, c'est un artiste bien engagé. On fow ɗon anndi ko wowloowo goonga, ko wowli kon fow kadi hino waɗude. Hiɗen yiide seeɗa seeɗa e leydi men ndin. Cette fois-ci, ɓe immini, ɓe ƴetti mo e men aru, men fijana on Sénégal ga hare. Na on manku ko on fow, ko on aru, fow no habba, haray meɗen habbi on nden ñande samedi le 23. Ko mi Amadou Sorondo, mi salmini wonɓe e ndaarde wiyaade ɓe fof, parce que mi salmini tous les Guinéens, Guinéens ɓe wonɓe ɗo ɓen fof. Mi anndini ɓe haray min hewtuno, mi hewti ɗo e hecci hanki, mi hewti ɗo. Vraiment, depuis min ari kadi, min hewti ko aéroport, min yii départ ko min yii on ko min anndi nden ñande haray tigi tigi on ko welo welo doit waɗde ɗon. Haray hakkunde am min e Bagada Wonson, parce que min neeɓidi, mi nani haalaaji buy, kam o nani haalaaji buy, mais hay gooto tewtaaki, parce que mi ndaari, mi tawi neɗɗo on, sa ƴettiri ɓaawo makko, parce que goɗɗo fof goɗɗo, ko ɗum wiyata dimo ko konngol. Goɗɗo fof goɗɗo, sa anndi haala, si tawi ko wowluɗaa kon no waɗde, kala mani ko wowlu no waɗde, Bagada Wonson mo ƴettiri ɓaawo makko, haray o hersoyta. Hulata, donc haray min nodditi jamaa on fof, nden ñande vraiment haray no min yiiri départ on ni e yowɗo kadi ni soyta si Allah jaɓi. Haray Amadou Sorondo e Bagada Wonson, haray depuis ko min hewti ɗo, no min yiiri no répétition mo, ko min woni waɗde kon e départ mo mi yiɗo on, mi waɗi tournée ji buy, mais e ngal ɗo on ko lutte e fileede min hollata Samba Diéry Diallo si Allah jaɓi. Ko min woni L'Homme Serpent, hannde hara lan ari ka émission Josbi ɗo quoi. Haray kala faalaaɗo lan hiwde no waawi yawde ka concert ɗo. Ko mi waɗi ɗo fof ko samakala. Ko e ngal ɗoo hi'oton façon gamol mboddi quoi, ko min yaltini gamol mboddi. Est-ce que on faami? Si ɗon faalaa hiwde, o yahay ɗum ɗoo fof ko Samakala ni. Mi hollay on ko anndanɗon hoore mon mi meeɗaa waɗde. On meeɗii lan ndaarde teleeji ɗin moƴƴano. Mais hilan faalaa yo yaw hi'on lan. Ko anndanɗon hoore mon on jiɓoto anndude si ko min sa waɗunoo ko mi waɗunoo fof. Lan yuro téléspectateur ɓe ɓen fof quoi. 224 plus quoi. L'homme serpent, mon ami, on est ensemble chaque jour. On blague, il fait des trucs que personne n'a jamais vu au monde, quoi. Celui qui veut voir des trucs que le serpent fait, faudra qu'il va aller au caserne Samba Diori Diallo le 23 août, quoi. Big up à tous les téléspectateurs. Merci, chers téléspectateurs. Donc, hannde non, on yi'ii ko fewndi kon. Ko ɗum ɗoo fewndinde, mais ko ndiyan ɗan e nendi ndin woni jillondirde. Ñiiri ndin ɓenday e samedi. Inchallahu, 18 heures haray ndi ɓendi nde mi waɗa balance on. Mais non 20 heures, haray ko maafe woni jippaade, o ñaamay mo e minuit. Ey ko non, ndiyan ɗan, men jonnoya o yaron ɗan e 3 heures du matin, ko deuxième partie. Bagada, bon, e yi interview ji ɗin, ɓe arduɗaa ɓe, ko mi lanndii ɓe kon, ɓe jaabike lan. Donc, lan anndi, jooni ɗoo e mutaade, a fotti ɗoo e petit un danseur un, kañum kadi ko Guinéen jo, hino wi'ee Serpent. Donc, ko honɗum innata e ko yi'uɗaa kon himo waɗa ɗoo jooni? E haray ko mi waawata wi'ugol on, ko paykun kun, e si ko heɓi wallitooɗo kun, ko yaay ka woɗɗi. Parce que ko vrai mboddi. Vrai mboddi quoi, ko mi yiɗo ko ŋalɗinan. Ouais. Yeah. Yo Allah ɓeydu mo wallugol quoi. D'accord. Yeah. Mais Bagada, lan anndi mo no faalaa mo yi'ude, kanko kadi hino waawi hewtoygol caserne Samba Jeeri Diallo. Avant Bagada ƴawde joie, ko kanko joiata non si Bagada hewta joie premier partie mum. Nde Bagada no ara joie deuxième partie mum, ko kanko arata joie si Bagada joie deuxième partie. Bagada ko ɗum maranaɗaa Sénégal, an kadi yaltina ko addorɗaa la Guinée, ko men jaɓa, ko men wippo non. Bon, en continue ay jooni non, ndaaren clip gooto e hino wi'ee Niki, parce que anndi ɗoo men junjay, mais en aray e ɗum ɗon, parce que alaa suuɗugol ɗoo, ko ɗoo wi'etee Africa 7, la chaîne panafricaine. Suuɗugol alaa, 224 plus, a hewtoyay la Guinée, a yoɓataa paasi ko ngol. Je veux ton amour. Oh baby girl, donne-moi l'amour. Niki, je veux ton amour. Et ce soir-là, c'est pour mon amour. Niki, je veux ton amour. Oh baby girl, donne-moi l'amour. Niki, je veux ton amour. Et ce soir-là, c'est pour mon amour. Niki, je rêve de te passer la bague au doigt. La bague au doigt. Et là, c'est pour la vie, yeah. Pour la vie. Je te promets fidélité pour ta dignité. Pour ta dignité. Une femme envers 10 jeunes hommes. Eh, tu as une beauté céleste. Héritière de la princesse Diana. Princesse Diana. Tu te brancheras avec moi. Avec moi. Sous l'effet des rayons solaires. En dansant avec moi du blues. Blues, blues. Baby girl, je veux que tu bouges. La carte lumière des tropiques. Allez, rappelle-toi, si nous étions à deux dans les champs d'Ouakam, quelquefois sous les palmes. Men jof des palmes, laissez la sa palme. Il me faut des palmes pour que je me calme. Il me faut des palmes pour que je me calme. Je veux ton amour. Oh baby girl, donne-moi l'amour. Niki, je veux ton amour. Et ce soir-là, c'est pour mon amour. Niki, je veux ton amour. Oh baby girl, donne-moi l'amour. Niki, je veux ton amour. Et ce soir-là, c'est pour mon amour. Niki, joto quero muito. Joto quero. Yo te amo, Niki. Min gosta de ba, gosta de ba. A min gosta de ba, oh. lan ɓuuɓi ma, yiɗana lan hoore ma, yiɗa lan ka ɓernde ma, ta yiɗande ka toni ma, yiɗana lan yeeso ma, ta yiɗanande ɓaawo ma, naɓa lan ka suudu ma, lottoɗen ka duusu ma, waloɗen ka lanki ma, ɲaamiden ka tabala ma, ay, aw, I wanna love you, hey, yeah. Je veux ton amour, l'amour. Oh baby girl, donne-moi l'amour. Niki, je veux ton amour. Et ce son-là, c'est pour mon amour. Niki, je veux ton amour. Oh baby girl, donne-moi l'amour. Niki, je veux ton amour. Et ce son-là, c'est pour mon amour. Niki, je veux ton amour. Oh baby girl, donne-moi l'amour. Niki, je veux ton amour. Et ce son-là, c'est pour mon amour. Niki, je veux ton amour. Oh baby girl, donne-moi l'amour. Niki, je veux ton amour. Et ce son-là, c'est pour mon amour. Niki, I think about you. Are you ready? Original Bagada Wanson. La grande salle de la caserne Samba Jerry Diallo accueille l'artiste Ablaye Keita et Bagada Wanson pour un grand concert le samedi 23 août 2014 sous le haut patronage de Aïcha Sakho, Miss Globe 2014, Guinée-Conakry. Plusieurs artistes sont invités. Maki Diawara, King Khadafi, Sankofa, Mirmira 45, Black Family, Dabi Wora, Honorable Idéal, Gonfoli, Black Wizi, Étoile B, Boub G, Raisonnable, Fabi Bokira et Med B. Prévente 2500 francs, entrée 3000 francs. Partenaire officiel, Africa 7, la chaîne panafricaine. Contact 77 478 29 80, 70 499 98 91. Ne vous faites pas raconter l'événement guinéen de l'année, le samedi 23 août 2014 à la salle caserne Samba Jerry Diallo. Nous y serons tous. Merci Bagada, a yewtay men fii o clip, yewta men fii son on, e fii ko wonɗa yimude kon, parce que son on hino weɗi. Son on mi lansay mo, buy innan mi Jos bi ko son Bagada on men faala, ko on ɗon men faala ya lansan men, surtout wano Jaari wen, ou bien waytay ɓe non, e inna e ko Bagada, Bagada, Bagada Niki. Donc, expliquani men fii Niki seeɗa. Ok, wona on ɗon son, Je veux ton amour, ko Niki, ko innde ƴettaande hasardement, parce que mi tawno mi waawataa waɗde Binta, Binta ɓe no ɗuuɗi, mi waawataa waɗde Mariama, Maria ɓe no ɗuuɗi, ko ɓe sikkay ko kañum wacca ɗon, isa a faami. Donc, c'est un son, c'est pour tous les amoureux, kala marɗo giɗo ko fii makko, musique on. Donc, fat ɗum si mi inni son on Niki. Je veux ton amour, Niki. Isa a faami. Donc, ko son, ko fii fop quoi. Kala marɗo giɗo quoi. Yeah. D'accord. Bagada, mi sikki hino woodi concert waɗɗo la Guinée Conakry ton, Banlieusard Instinct Killer. No woodi buy heddiiɓe e muuɗum. Yeah. Donc, ko honɗum innata jamaa on no yaafora, yarlora ɓen ɗon, Allah on hinno ɓe. Ko mi waawata wiide, kala Guinéenjo ka wontirɗaa, wondirɗaa aduna on, haray vraiment ko feƴƴi ɗon kon ko muññagol, toraama yarlagol. Parce que min ɗon ko honto mi waawata accusude ko état amen on, gouvernement amen on. Parce que ɓe wannaali men lieu de loisir ka men waawata récréade, men alaa salle de spectacle, tu vois, non? E sifa ɗin événement ji ɓe doit assurer sécurité jamaa on. Donc haray e la accuse, lan condamni gouvernement amen on quoi. D'accord. Bagada, mi sikki ɓaa haray hiɗen temps on no yawde en tant que prisonnier révolté, wonɓe gollude, wonɓe yewtude gouvernement on goonga, wonɓe yewtude yeesooɓe meɗen ɓen goonga. Hiɗa doit jouer Sénégal le 23 août, ɗum ko samedi aroowo ɗo. O wonɗo arde ɗo ila e 20 heures on caserne Samba Jerry Diallo. Te artiste buy no invita. Jeunesse Guinée on noototo ma. Ko honɗum conseillata jeunesse Guinée on e ko fewndi ka men kon? Manifestation waɗa e la Guinée ton souvent. Donc, menen Sénégal ga men nana ɗum. Ko honɗum conseillata jeunesse o wontirɓe ga faalaaɓe hewtitoyde ka meɗen jooɗora ton? Yeah. Haray ko min ta jeunesse wona wontirɓe Sénégal. E doguɓe la Guinée ma ɗum, faalaaɓe huude ton hara no huli. E ka maa ka maa. Weli metti ka maa ɓuran ma kon, le dit e Banlieusard. E goɗɗo ko weli o ka maa ka. E donc haray vraiment min, e fof artu la Guinée, golla la Guinée, si lammi, lammana en fof, si weli kadi wela, mais rien n'est éternel quoi, dans cette vie. Donc, ko satti wo hoyoyay, ko selbi wo tekka ñande goo. Donc ñande goo aray ka laamu bongo sanza, laamu moƴƴo ara. Donc, hara yi'e ɓen arme mena combat on, a faami, foppi mo daro, faami. Et si on se donne les mains, on va aller de l'avant, quoi. Donc, je demande à tous les Guinéens de venir en Guinée. Yeah. D'accord. Bagada, mi sikki jooni en ndaaray Serpent, on say ko woni amude kon yeeso men ɗo, téléspectateur ɓe ndaara ko woni amude ko yeeso men ɗo, on say yiltitoɗen ka 224 plus. Mi sikki Serpent, ɗa waawi naatude men yi'a golle maa ɗen. Yeah. Ko weli wakama, waɗugol ko weli wakama, ko weli wakama, kama ɓurama. Waɗugol ko weli wakama, ko weli wakama, ko weli wakama. Waɗugol ko weli wakama, ko weli wakama, ko weli wakama. Waɗugol ko Je te parle de mes sentiments pour te sacrifier, essayer de tout donner pour essayer de nous délivrer. Ils n'ont pas pu réussir, ils ont y laissé leur vie derrière la famille missing. Oh maman, la fema sa de tori fate, na di meto fei fara fei, ana modèle. Yadin koita e fo de tunkara. Rest in peace to ya. Ɓe jooɗo jentoɗan nana mi waajo ma. Teddi nene ma mi sin teddi baaba ma. Tampere no satti jawma jawɗi andata. Mawɗi jangana ku neeɓi jangude no kewni. Simili miijike fayɓe ɓen no yaltude. Ɓay son jaano to mani ɓe ni laagine. Yandi jokkite, ɓay ɓe gayni yaltude. Si doole leydi ronki yaltude. Waɗugol ko weli wakama, ko weli wakama, kama ɓurama. Waɗugol ko weli wakama, ko weli wakama, ko weli wakama. Waɗugol ko weli wakama, ko weli wakama, ko weli wakama. Waɗugol ko weli wakama, ko weli wakama, kama ɓurama. Honto yata, honto yata, honto yata. Merci, merci beaucoup. Merci. Ok, merci. Voilà, Bagada, mi sikki ɗo haray e yawde waynitoɗen, parce que Jiba seppata kañum kadi, himo jogiti clip mo puuseten ɗum, ko enen e makko wondi ka Zangla Samba Jeeri Diallo. O jouay ton moƴƴa, ko live kadi, kanko kadi o doit jouer. Donc en ndaratay clip makko on, sa yiltitoɗen ka 224 plus. Ok, haray ko teddungal e moɗon, haray le 23 août, si Allah jaɓii, haray men hewti, meɗen naɓorande on non bagasuuji njani. Ɗun ko honto? Ka caserne Samba Jeeri Jallo. Ɗun ko honde tuma waɗata? Ko le 23 août. Nde ñande non, hay men yahi hollay on ɗon préparation ji quatrième album Abdoulaye Keita on. Nde ñande ko ɗon mi laɓoranta on seeɗa. Ɗun ko teddungal mon yo fans club ɓe amen wonɓe e nder leydi Sénégal fow, akkada wonɓe e nder Dakar capitale ɓen. Haray meɗen saati yaagol Dakar le 23, men fijida e mon, men jallida e mon. Ɗun ka caserne Samba Jeeri Jallo, ɗun watta teddungal ɗe moɗon. Ɗun hawra le 23 août, si Allah jaɓii. Haray non nde ñande ko en prépare moƴƴa, menen men naɓorayɓe bagage ji njani ɗin fow. Ɗun ko en prépare onon kadi, bagage ji njani ɗin fow walli men ɗi habboɗon men. Haray men hewti fijiden si Allah jaɓii le 23 août, si Allah jaɓii. Ɗun haray ko teddungal mon. E haray ko Bagada noddata lan, fadi mi naara ko woni. Allo? Oui, Bagada, ko an habba o balance ɗo, menen caserne ɗo ko woni ɗo. Ko an habba, 18 heures woni balance on. Menen ɗo gila bimbi. E awo répétition on, awo yawne ɗe aron. Jama, naarooɓe 224 plus e nder Africa 7 TV, on faami ko samedi o. Minen gila jeudi, min fuɗɗike yaade ton caserne Samba Jeeri Diallo. Ko min e mon nder caserne Samba Jeeri Diallo, aron, fijen, foppoɗon, loppoɗon, Bagada Wonson, Ablaye Keita, 224 plus, min e mon. No yiltitorɗen ka 224, yewtay fii la Guinée. Yewten non fii ko Guinéen ɓen fewndini Sénégal ɗo. Mo innitirɗen événement on ko Aïssa Sakho wiyetee. Mi sikki a yii mo. A yii kadi flyer ji ɗin ko wona e publiede kon. A yii, menen e makko, hari men waɗiino ɗo émission ji buy si hewtuɗaa. Une semaine avant a arde, hari ko kanko woni e yawde ka radioji, kanko woni yawde émission ji ɗin. An kadi a hewti, a remplaci, hiɗa yawde e an kadi nde yontere sakkitoro ɗo ko an woni yawde e émission ji ɗin. Bon, mo kala e temps muɗum on. Grand Ablaye Keita kanko kadi so hewti haray ko temps makko woni e yawgol quoi. Donc Bagada, jooni ko honɗum innata e jama on fii nde ñande caserne Samba Jeeri Diallo? Parce que émission on aray ko lannay woni. Nde jama on fop ko ɓe nooto quoi, caserne Samba Jeeri. Ta gooto jaɓu filidaneede ko woni feƴƴude ton kon. Parce que meɗe yooɓori e dolle dolle flow lannata quoi. Donc haray mi weltina jama on. Parce que ɗon anndi hiraande kaaba niɓɓay kono welay. Donc hey kan a wonɗo landaarde he. Ta leetu de, ta jaɓu fillitaneede de, ar law, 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 ɓay welay, ƴeem weliray wa sukkar quoi. Haha. Awa, Bagada, jooni en ƴeeway toujours, il faut waɗen Amora Asora. Donc en yahay e image Grand Ablaye Keita on, on say arten e clip no yahe waynitoɗen. Mi sikki o yii image Grand Ablaye Keita, o yii ko yewtinaane kon. Ɗo kadi o yii image ko men holli kon ko o yewti kon. Donc, si tawii woni woɓɓe no wowlude ka yaasi, ɗum ɗo seedintinani jama on si tawii e no laatee si laataaki. E samedi ko à partir de 20 heures. Mais yewtay on non seeɗa programme on ton no yaari. DJ Son, ko kanko géri côté kala ko inna e sonorisation. Artiste ɓe men wonɓe ɗo ɓen, artiste invité on fof ko DJ Son géri ɗum ɗon. Ko kala ndema arɗo ton, haray yo anndu si tawii hino mo ka liste, o jouay. So alaa ka liste, yo aru o waɗa hakkille. Si Allah no ñaawi yo joue, o joua. Sina, si ko liddu muɗum, hara o felaali men parce que o alaa ka liste. Honno non gerdoton fii on joue ko yo yaw heure, l'heure mo yewta ɗon on, yahon on l'heure ɗon, ɗum woni 20 heures. 20 heures si tawii on hewti, on jouay. Parce que kala noddaaɗo, si tawii woni o alaa ton, o nodditataake. Hay sa iwroyi ɓaawo, hay sa tampitinaaki, an on haray feƴƴi, feƴƴi. Donc ɗum ɗon hino nder ton, men ɓurton tun anndinde ko laaɓi poy onon artiste invité duwaaɓe joude ton ɓen. Donc Bagada, mi sikki téléspectateur ɓe meɗen ɓen hino faala freestyle. Yeah. Bagda won, miɗo wi'i won, Flowji ma hiɗa sikkude kiɗɗa, laamu ma hiɗa sikkude haɗa, wawa laamo si laamike woɗa, bandi ɗuuɗiɗa ani ka wonɗa, hika lammay par, par, hika lammay par, laamu Seku sofuno par, bona jikku ngannuno ngar, mi alay, mi alay fop, mi alay, mi alay fop, mi alay, mi poppitay fop ko poppino fop, mi sokkitay fop ko sokkino fop, mi loppitay ko loppino fop, mi loppitay fop ko laamino, ko yimɓe ɓen fop, annduno fop ko ɓe miiji fop, ɓe firti fop, aadi ndin fop, partisan fop, ɓe opposant fop, yo ekka stade inni falaaka ɓe fop, ɓe yiidi ɓe ƴetti pinka on fop, ɓe loowi kure fop, ɓe immini soori huɗa ɗum fop, fii mo yeey kok, lanco yon fop, waronɓe ɓe fop, ɓe naati ɓe ombi baafe ɗen fop, opposant fop, ɓe puccini fop, partisan fop, ɓe paacini fop, ɓe cukkuno fop, le 23 août, caserne. Ɓe hersini yimɓe leydi ndin fop, fureeji ɗin fop, ɓe suuɗi fop, ɓe inni men wo ko menen waɗi fop. Bagda won, miɗo wi'i won, ko lutti kon. Caserne Samba Diéry Diallo. Ko tekke ɗen. E 20 heures, e 20 heures. Merci Bagada. Donc, Bagada, aray ko honɗum wonɗa e waynitorde ka 224 plus ɗo e Africa 7, émission meɗen on hannde. Haa ñande laawol goo ɓay hilan anndi, e nde ñande si feƴƴi, jamaa on kadi hino jogiti soirée DJ Son Jos Bi e équipe muɗum on fow e Tropique Padois e Dumanson. Mais ɗo en argol e ɗum ɗon, la anndi ko caserne Samba Diéry on atti e Bagada, ko honɗum wi'ata jamaa on wi'a fees? Iya, ko mi wata wiide jamaa on, ɓe déplacé kitti la Guinée haa men hewti Sénégal. Donc, haray kala Guinéen jooɗiiɗo nder leydi Sénégal, meɗen habbi mo caserne Samba Diéry samedi e 20 heures on. Fijen, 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 haa weeta. Hannde Khadija, ko haa weeta, hannde Khadija, ko haa weeta, hannde kadi ɗo, ko haa weeta, janngo kadi to, ko haa weeta. Bye bye, 224 plus. Ta leetu, ta tultu, ɗa habba, Bagda won, miɗo wi'i won. Woya yo neena njara, woyo ɓiro. Voilà, chers téléspectateurs, jooni non haray ko ɗo men woni e waynitaade. Neeniraaɓe men buy ari no ndaarude, e baabiraaɓe men, e kotiraaɓe men, goreeɓe men, miññiraaɓe men. Fow hari hino ndaarude gorko e debbo, men accaali hay e gooto. Men waawaa situde fuu, parce que si men sitii, men faljay. Ko onon wonɓe men e ndaaru, wota on seytin si men wowlaali innde mon nden hannde. Men waawataa kontude fow. On fop mooɗon, meɗen hiwrori on gooto gooto. Donc, haray meɗen habbi on e samedi aroowo ɗo, samedi o wonɗo arde ɗo. Meɗen tori on jeeji, hay si tawi o yi'i ndiyan no arde, are fijen, are fijiden. Donc, menen kadi men yiɗataa dow waɗde goɗɗum, men ronka yi'ude public, ko onon men waɗani. Donc, si men yi'aali on, haray moƴƴa. Donc, meɗen habbi on le 23 août, samedi aroowo ɗo, caserne Samba Diéry Diallo. Aron, waɗen amora asora, ɓay hino wi'i won Ablaye Keita inni mahen yaaden. E DJ Son en, on nani ko ɓe yewti naane kon, lan anndi ko ɗo mi wiyata Baye Bagada, haray. Merci. En e Bagada, merci. En e samedi on, lan anndi ay pobom. Ma en ka répétition. Ma en ka répétition, wota retard, wota ɗaano. Prisonnier Fajidi. Hay si hiɗa faalaa lan jiwo mi forsataa. Be mi lando mi tefa mi ndaara mi fewna si mi jomba ma. Hay si hiɗa yiɗi lan jiwo mi jiñataa. Ɓayti dewgal no anndaa ko soɓe ko soɓe na samakala. Yeah. Dewi miɗo yiɗu ma. Miɗo yiɗu ma ka ŋari ma. Round of time. Giɗo miɗo faala ma. Yeah. Miɗo faala ma ka jikku ma. Bagda wantono miijaade fii ma. Bagda wantono hanɗude fii ma. Ɓernde am nde no ɓiɗɗaade fii ma. Ɓernde am nde no lakkitaade fii ma. Si hiɗa yiɗi lan jiwo mi jomba ma. Ah, mi jomba ma. Si hiɗa yiɗi lan jiwo mi jomba ma. Ah, mi jomba ma. Si hiɗa yiɗi lan jiwo mi jomba ma. Ah, mi jomba ma. Si hiɗa yiɗi lan jiwo mi jomba ma. Ah, mi jomba ma. Accu mi jomba ma jiwo. Accu mi jomba ma. Jooni jooni mi yaltina gorooje ɗen. Jooni jooni mi yiida e mawɓe ɓen. Mawɓe ɓen. Mi ki'i on min miɗo yiɗu ma. Yiɗu Min miɗo faala ma. Si ɗa yiɗi lan jiwo mi jomba ma. Mi jomba ma. Si ɗa yiɗi lan jiwo mi jomba ma. Mi jomba ma. Si ɗa yiɗi lan jiwo mi jomba ma. Mi jomba ma. Si ɗa yiɗi lan jiwo mi jomba ma. Mi jomba ma. Si mi walike mi ɗanike lan hoyɗa ma. Si mi joɗike mi anditide baadi ma. Suudu am miɗo joɗi miɗo habbi ma. Ɗa ƴawri mi ƴawra mi jokka ma. Si a joldi mi jolda mi tawya ma. Satani la wongol ɓaawo ma. Kori giggol nawyay mayata. He kan jiwo giggol ano fewtu ma. Si ɗa yiɗi lan jiwo mi jomba ma. Mi jomba ma. Si ɗa yiɗi lan jiwo mi jomba ma. Mi jomba ma. Si ɗa yiɗi lan jiwo mi jomba ma. Mi jomba ma. Si ɗa yiɗi lan jiwo mi jomba ma. Yes, I. Mi jomba ma. Abraham Fajidi. Fama. Visionnaire Volte. Emoji Bagada Wanson. Nikki. I wanna love you. I think about you. Dama la dis bëgg. Bëgg la. Rafet nga. Amul jabar mu nekk poobar. Cooba. Are you ready? Original Bagada Wanson. La grande salle de la caserne Samba Diéry Diallo accueille l'artiste Ablaye Keita et Bagada Wanson pour un grand concert le samedi 23 août 2014, sous le haut patronage de Aïcha Sakho, Miss Globe 2014, Guinée-Conakry. Plusieurs artistes sont invités. Maki Diawara, King Khadafi, Sankofa, Mirmira 45, Black Family, Dabi Wora, Honorable Idéal, Gonfoli, Black Wizi, Étoile B, Boub G, Raisonnable, Fabi Bokira et Med B. Prévente 2500 francs, entrée 3000 francs. Partenaire officiel, Africa 7, la chaîne panafricaine. Contact 77 478 29 80, 70 499 98 91. Ne vous faites pas raconter l'événement guinéen de l'année. Le samedi 23 août 2014 à la salle caserne Samba Diéry. Nous y serons. Ko weli wa kama, ko weli wa kama, kama burama. Fadugol ko weli wa